paliena amene akuti kampeni yonse angokhalira kuti APM wakula, akazungulira ku APM wakula, akazungulira alipo amakana kuli mwapi umene umanena kuti akulu ndi ndambo mosimira chani. Some were saying no, Sakafika, you are here. What does that mean? Why do they think kuli significa kono? Amarja kuli significa kono. Why do they think I will not reach the north? Why? Ndikufusa ino kuli banda. Yes. Yeah. Amachina kuli significa kunoko. Why did they say that? Your physique and your stamina. Of course, critics have been saying no, he's not going to make it to the north. Oh really? Well, I'm here. Ndikuona siku lalitali kwambiri ena nkomaka ikira kuti a president amalizisa malendo osalero. Ndikuuze na Malawi ine ndikunena ichi kuchokera pasi panga pa mtima. Ineyo chitengeraneni ndi Professor Peter Mutharika, president wa DPP, sanadwalepo even a single day. Ndipo sanadwalepo. Ndipo ineyo ndimatha kuva kuti mutu wanga ukundiwawa, koma APM sanandiuzepo kuti swina lake wadwala. Ndipo even kuti china chake wanjenjemera nacho kuti ineyo panopa sindikupeza bwino. Ndipo ndikunena mopa Mulungu Peter Mutharika sanadwalepo. Nthawi yonse akhala kutuka mwina pa nthawi nene mene tikuyembekeza ratuka mene. Anytime panopa alirede akonzeka kale, anytime panopa tikhoza kutuluka kuti tikayambe ma function. Koma Malawi ndithu akhulupirire kuti Peter Mutharika ndi chimunthu cha mphamvu. Ndipo akamayenda nafesa amatiposa. Nthawi zina tikamayenda amatitawa. Bwana, speed yachuluka, chepetsani. Akuyenda pansi. Tsono ngati munthu wankulu ngati iye akuyenda motero. Ndio wina zikanena kuti ati Peter Mutharika wakula. Okulira kuti mukuti munthu ndi wankulu, tinapita kuthambani ndikutali sidapita ndi helicopter, tinayenda pansi. Ndio mukanena kuti munthu ndi wankulu wakula chani. Musiyeni mumuone chimene apange.